Sanct, sanct, sanct yw'r arglwydd dduw hwll a lluog, hwn oedd, hwn sydd, hwn sydd i ddod. Dyma adnod o lyfr datguddiad i ddechrau yn gwasanaeth ni ar ddydd Sul y Drindod, a bore da i chi i gyd. Gadewch i ni wrando ar eiriau Salm 8. Arglwydd ein iwr ni, môr ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar, hwn a osodaist dy ogoniant i'w chynefoedd. O enau y plant bychain, a rai yn signo y peraist nerth o achos dy elynion, i ostegi y gelyn a'r ymddealydd. Pan edrychwyf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r ser, y rai a ordeiniaist. Pa beth yw dyn i ti ei gofio, a mab dyn i ti ymweled ag ef, gan gwneithos stef ychydig is na'r angylion, ac ei coronaist a gogoniant ac a harddwch. Gwneithos diddo arglwyddiaethu ar weithredoedd dy ddwylo, gosodaist bob peth dan i drau def, defaid ac uchen oll ac anifeiliaid y maes hefyd, hediaid y nefoedd a physgod y môr, ac y sydd yn tramwyo llwybrau y moroedd. Arglwydd ein iwr, môr ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gadewch i ni weddio. Oes alluog a thragwyddol dduw, rwyt wedi dy ddatguddio dy hun yn dad, mab ac ysbryd glân, ac rwyt yn byw ac yn teyrnasu yn undod perffaith cariad. Cadw ni'n ddiysgog yn y ffydd hon, fel yr adweinwn di yn dy holl ffyrdd, a llawen hau am byth yn dy ogoniant tragwyddol, sy'n dri pherson mewn un Duw, yn nawr ac yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o Efengyl Mathew, pennod 11 ac adnod 25. Bryd hynny, dyma Iesu'n dweud, fy nhad, arglwydd y nefodd ar ddeiar, diolch i ti am guddio'r pethau yma oddi wrth y bobl sy'n meddwl i bod nhw mor ddoeth a chlyfar, a'i dangos i rai sy'n agored fel plant bach. Ie, fy nhad, dyna sy'n dy blesio di. Mae fy nhad wedi rhoi popeth yn fy ngofal i. Does neb yn nabod y mab go iawn, ond y tad. A does neb yn nabod y tad go iawn, ond y mab. Ar rai hynny mae'r mab wedi dewis i ddangos iddyn nhw. Dewch ata i, bawb sy'n cael ei llethu gan feichiau trwm, a ro fi orffwys i chwi. Dewch gyda mi o dan fy iau, mwyn i chi ddysgu gen i. Rwy'n addfwyn ac yn ostyngedig, a chewch chi orffwys.
mae fy iau I yn gyfforddus, a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. A diolch I Dduw am y darlleniad hwn o'i sanctaidd air ef. Gnewch I ni weddio gyda'n gilydd. Rydyn ni yn rhoi diolch I ti, o Dduw yn tad, am y gwahoddiad hwn o eiddo Iesu Grist, I ni gael dod ato fe, I ni gael cysgodi o dan ei iau ef, I ni gael dysgu ganddo ef. Diolch I ti, o Dduw, yn bod ni yn medru dod ata ti drwy Iesu Grist y Mab, yn llawnder yr ysbryd glân, gan wybod dy fod ti yno I'n croesawu ni. O Dduw, parha os gwelid I'n dda I dy ddangos dy hun I ni, yn dy lawnder di, yn dy ysblander di, yn dy ogoniant di. Parha o Dduw I dy ddangos dy hunan I ni yn Iesu. A boed I ni yn deimlo'r ysbryd yn llifo ynom ni a thrywom ni. Yr ysbryd sydd yn rhoi I ni, ie, y gwarant yna, yn bod ni yno ti. Cymlynwn I ti anghenion yn byd ni heddi. Bydd di o Dduw lle bynnag y bo pryder a thristwch. Bydd di lle bynnag y bo bobl yn cael ei gosod I lawr, cael ei hanwybyddu neu herylid, dim ond achos pwy I nhw. Newid ninnau o Dduw lle bynnag I ni yn dy fyd di. Boed I ni weld dy fod ti wedi torri'r wal oedd yn gwahanu ni a'n gilydd drwy waith Iesu Grist. Helpa ni I weld ta un dynoliaeth wyt tithau wedi ei adeiladu ynddo fe. A boed I ni gyd gerdded, law yn llaw a chwar a brawd drwy'r byd I gyd, yn wybod ta ti yw yn y tad ni I gyd, creuwr y ddynoliaeth gyfan. Glewn ni os gwelid I'n dda, a'n yna yn gweddio yn gweddiau cyhoeddus, cyffredin, a hefyd yn gweddiau preifat personol ni. Gwrando ni wrth I ni gyflwyno ger bron gorsedd gras yr anghennus rai, y rai sydd yn dost, y rai sy'n galargu, y rai sydd yn pryderu am I bywydau nwthau a'i ffrindiau o'i cwmpas. Cod ni o Dduw, cod y sawl rydyn ni'n gweddio amdanyn nhw, mwyn I ni dy ddilyn di yn llawn yn Iesu Grist. A gweddiwn y pethau hyn I gyd yn ei enw ef. Amen. Gyd weddiwn gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beinyddiol
a maddau I ni ein dylydion fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg, can eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae'r adnodau na glwson ni o Mathew 11 yn gynharach ymhlith yr adrannau anwylaf yn yr Efengylau. Yma cawn weld yn bod ninnau fel pobl yn cael adnabod awdur y greadigaeth a grym y bydysawd drwy Iesu ein harglwydd. Mae Crist yn datgelu ei enaid yn yr adnodau hyn. Mae'n siarad am ei berthynas unigryw ef a'r tad, a'i awydd dwfn i'n cofleidio ni yn ein gwendid a'n blinder ni. Ambell waith pan fyddai'n gwisgo het y diwynydd, siŵr o fod fyddai mor euog a phawb wrth geisio esbonio natur a dirgelwch y Drindod, Duw y tri yn un a'r un yn dri. Ond yma, yn y darlleniad hwn, a'r holl foethinebu a'r diwynydda yn ddiangen, mi rydyn ni'n cael adnabod y tad go iawn am fod y mab yn ei ddangos I ni. Iesu yn ein harwain ni at y tad sy'n yn caru ni drwy'r ysbryd sydd ynom ni ac o'n cwmpas ni. Dyna ystyr Duw'r Drindod os mynnwch chi yn dod yn fyw yn y darlun yma mae Iesu'n ei greu ar ein cyfer ni. Ac wrth I ni wrando'n astyd ar eiriau Iesu, rydyn ni'n dod yn ymwybodol tan blinder ni sydd yn ffurfio drws, os mynnwch chi, I mewn I drigaredd tyner Iesu. Mae Iesu y gweithiwr gwirthiau a'r gwasgarwr cythreiliad yn ein gwahodd ni I ddysgu ganddo fe oherwydd I fod e'n dyner ac yn ostyngedig o galon. Ac os ych chi'n teimlo bod y geiriau yma yn adnabyddus, wel wrth gwrs maen nhw achos dyma'r gwahoddiad sy'n yn cymell ni at fwrdd y cymyn bob oedfa cymyn. Y gwahoddiad sydd yn cadw ni mewn gwendid a blinder. Dyma Dduw, yr oll yn fy ngoddleidio I. Duw, yr un fel mae'r salmydd yn Salm 8 yn dweud, yr un mae ei enw mor ardderchog ar y ddeiar oll yn ein cofleidio ni ac yn ein cymell ni I fochel yn ddiogel dan iau ei gariad ef ac mwyn ei enw. Amen. Yr emyn heddi yw rhif 42 yng nghaneuon ffydd 42. Fi'n siŵr bod dim lot fwy o emynau gwell ar y Sul y Drindod na'r emyn yma. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore dyrchafwn fawl I ti. Sanctaidd, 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 cadar nath rigarog, Drindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Emyn 42.
Cofiwch unwaith eto os oes yna unrhyw anghenion ymarferol neu bugeiliol, dewch i gysylltiad gyda minnau neu un o swyddogion yr ofalaeth a newn ni ofalu amdano chi. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda chwi oll. Amen.